Kane this morning chibesa via mpesa via paybill varirisie ambulance gocha kuyo muroiro yo kurachinse chiga chiage tumo. Lakini it's unfortunate ngekera tuwaboka this morning wakire ambulance yesimi bate banga we need again to travel back. Imagine omonta traveli korumugonga ubwato murwaire na andaira ne paka Busongo aende gwakana cash amanye kuguru ambulance Busonge county government ya igamore serious bakonya borwire bori. Because of that okunogo sarijinza eratoka no muntu bwato muriro bwate emergency ngakimwara kokora yani omuntu aru Busongo aiche apange ambulance ara are muigwane mambiga koboka naende mumatenga ngagwikana indo iche nando chwa kana cash nando mago jage sabari kuru Busongo goicha ndikuyo murwaire aba gusiba minto etabie yo onyete gochikorigererwa ngo sariera mangana se nyagitari yetu tosigete ya Ktrh. We were forced korigia ambulance kuru nyagitari nga ekurkwema. In fact ena Kenya gitari ama within 20 minutes banto meri ambulance Ktrh nalio kwira matukata to korigia ambulance. Shame on you Kisii County government obo so kwa banana sana na ande to weto Kisii to bwata facilities. It's very unfortunate. Omuriro takera kwenda Nairobi saa moja chia mambi echi saa 5 chirigari saa 6 ngana ria gosoka guchi Nairobi obo so kwa bone sana nyagitari ya Ktrh. Anyway Adolphus no murugio bachakire sabari guchi Nairobi na ande we want to pray for them nyasaba konya batware sabari engia ntakete gwakera mbia mono enyagitari ya hema aso correspond very quickly na gotoa ambulance eyo etakete gochake sabari no bare paka nurses